Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Ruáingga báiyain ókkol, beci beci cúkuriya koumoré buzór. 6-7 bosór, 8 bosór buzáilam, koume buzí no farer. Ziíne buzí farer, iíne buzér, buzí no farer de híin héndilla táibo. Kiyá, báca koum bonni toó, gulamiyot aigiyói toó, gulamiyot sifot añárar bútore góli giyói, hún foijjonto gulamiyot sifot góli giyói goi, hétolla añára buzí no faridde. Azadi ki cis, gulami ki cis, yián añára no zani. Duniyar mazé aiccí, zendilla aiccí, gulamir mazé aiccí, gulamir mazé ódode zindigi gorír. Ziíne añára onoráre gulam banaiyé, híin añára takid gorí dóri no fari, kiyá nabalek accílam, Ruáingga koum balek óiye. Iín yad dóri farer. Hétolla gulamiyot ze sar, manúic ibáre koumottú bair gorí félo. Gulamiyot zetará sar, ítará koumottú bair gorí félo. Koumottú uda bair gorí féli bade ibá añárar koum no héen goi bade. Gulamiyot loiyóre nizor lidar bointo sadde munafikin ókkol, ínore íno diba. 75 bosór foijjonto aijja Mok loi mili, eé? Añáráre de asé ki na hoó, nizor koumoré nize zulum goijjé de ítara. Yá kiyá decor bútore tái no fare ítara, bar kúl to, bar kúl a foijjé. Nafakor fuain maga cíkke, duha cíkke de bana. Hé hotálla añár báiyain, onorá húciyar ói zogói, koumot zibá niki koumiyot no sar, dec no sar, manúic ibáre koumottú bair gorí félo. Nizor koum no hoibár. Beci beci golotir mazé asé. Hás gorí onorá zedún rifuji báiyain ókkol asó, muhajirin báiyain, aijja añára kiyólla duk faidde, añáráre marer, haçer, zulum gorer, kiyólla farer, kiyólla goredde? Allar hókum no manidde tolla. Allar hókum no manidde tolla. Tóile añáráttu héçe diyan diya forer ya. Ki no manidde añára? Allaye hoiyé de Kuranor mazé, "وهاجروا وجاهدوا." وهاجروا zibá niki asé, lofze hijrot tuáñra hí goijjó de híin na. Tóile hijrot zodi sóiyi motafek, Allar hókum motafek zodi tuáñra hijrot goittá, tuáñrar uore azab ín no aitó. Ó gulamiyotor sifot roi giyé de uá. Decor bútore dhahañt tuli tuli, fukaça tuli tuli, thiañ di di ore tabbe tuli tuli, hítarare hemayot gorí gorí, besa kina gorí háiyo de. Híin ó eçé felaiyó, rifujir mazé aiyóre gora cúru goijjó. Hétolla tuáñrar uore azab aiccé de. Bangladecor dhahañtore tuáñra de asé fathi banaiyó. E zedin fathir nam dóijjo, hédin tuáñra hálak ói giyói. Hé hotálla añár báiyain, aijjó thaim asé, onorá rifujire sáf gorí félo. Rifujir mazé honó sur, honó dhahañt, honó bodmac rifujir mazé tái no fare. Honó fathir nam dóri héçe tái no faribá. Fathi goittó mone hoilé decor bútore zo. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah loiyóre dol ógoi. Eçé honó fathi nái. Toóñca dahá hoódde no uçái. Bikarir fuain. Toóñca dahá hoódde, Bangladecor mazé rifujir mazé koumoré dhahañti gorí gorí fathir nam dórodde. Eé? APBn fulic kúza hín de, hín de ma, baf mar lagai diyóre foicá hámade manúic. Hínottú corom torom kessú nái, goru moicór dóil. Tui tuáñra APBn fulicor baza kiyá dór? Ín beggúne zainná no né, dhul maijjá zainná no né? Hítara fucák foijjonto, gar fucák fúta bese, ba, keriya de. Hátiyar keriya dibo. Hín tuáñra agorottu zainná no né? Tóile híin onoráttu dobon gorá foribó. Rifúzir mazé suór dhaháit híba fulis óggoi, híba fólana óggoi, híba zasóna óggoi, mari fici hótom gorí félo. Mora moille eçé cóhid óiba tuáñra. Hé hotálla rifuzi saf goró, duniyaiye de asé tuáñra dekíyore, tuáñra ador muhábbot goré fán. Tuáñrar bútore fitna kiyólla anedde, bodnam kiyólla anedde, hoi faro na tuáñra? Tuáñrare duniyaiye bicí modot gorédde, yíanor mazé, híanor mazé atrafot decá din beggúnottu ki? Beggúnottu hásot. Ín báfa foribó. Tuáñrare hítara honódin balair uzu zaito nodibó, tuáñrar hók faito nodibó. Yían báfa foribó onoráttu. Kolma fori iman aní báfa foribó yíanor uore. Ende no. Tuáñrar nam dóribo de, muhábbotor sáñte nam, muhábbot deháibo de ottún. Bútore tará ducmoni raké. Ín báfa foribó onoráttu. Hár woktór mazé. Gura bura beggúnottú. E hotálla gulamiyot félai diyo, azadir. Azadire demakor mazé golo. Rifúzir mazé honó kisimor ocánti no fán. Tuáñrare Allaye hondilla cúzuk gorí diyé. Tuáñra zodi, añára zodi decór bútore góliyoré zodi 6 bosór no aileyó, tuáñrattú beçi fuaindólla báfa foribó. Ekkán age duk faibó de noile. Ki duk faibó de? Mas hás no faibó de. Hín Allaye mihaiya gorí dibo. Yíattú no cúzuk hoçé asé? Tuáñrare zodi Allaye zodi endilla muhaiya gorí no dito, beçi fuaine tuáñra duk gorí hába foitto, hába foitto. Tuáñra decór kéyal goittá né? Endilla gorí cúzuk gorí Allar cúkuriya keéngorí tuáñra hótom gorí faribá? Eçé hodún hoto kisimor manúic ókkol neli giyé goi. Ar de asé yá, onora decóttun de asé biyari mani fotó deháiyoró, ziín niki adot dahó, ín tuáñra koumor bálai goródde no. Tuáñra koumolla foicá tulor, íballa foicá tulor, íbare en bálai gorór, ong gorór, hín bálai goródde no to. Ín duha, ín no goijjó. Dorhar foijjile, híba tuli diyé, guruf ma tuli diba de. Híbar nam loiyóre. Zattú foicá bicí asé, zettú dito mone hoó, te dibo de. Tuáñrattú kiyólla engori zobor gorí foicá do, folana goró, dosana goró, í kiyólla hoó goró? Edún niya niya totto totto mari mari feladde. Hínor kéyal asé né? Kiyólla en goródde? Besa kina félai dógi, torika félai dógi. Ze honó uggúa bicí elaj gorá forer, folana gorá forer. Híbar fotó loi, híbar lombor loi tuli diba, bos fura giyói. Ze tará saájjo goríbo, tará fura giyói, tará goríbo de. Tuáñrattú kiyólla engori ador goille? Beggúnottú ador asé to. Tuáñrattú kiyólla engori ador lager? Fet furer. Híde uggúa biyaram fori mari diri. Biyaram fori moribi, Allar azab. Koumor uore azab aiccé de. Bout dhila gorí moribo. Onora duniyar uore kiyólla iman ano? Allar uore iman ano na? Tóile híbar uottún híbar fotó diba, híbar uottún das híbar lombor diba. Zitarattú foicá hori bicí asé, dan gorí asé, híbare dan goríbo. Fura giyói. Honó kisimor magabazi hín amma no goró, duha hín no goró. Goittó mone hoilé Arakan Rohingya Salvation Army ziba mujahid asé, híballa tulo. Híyan amma izzot asé de. Ín kiyólla goródde? Duha hótom gorí felógoi. Ar honó fati, mati, folana, dosana, oisá, moisá, milo, tilo, ziín niki awas ókkol tulor, beimainna awas noiddo. Besa kina goitte goitte ar no háçarar, yá milo hoódde. Moribar thaim aiccé hoódde yá milo. Ki loi milto? Hosora bozile hín dui fela foredde. Hosora íba gat duri fare. Hé hotalla zedún Rohingyar mukhalef gorer, Beiman ókkol, munafik ókkol asé. Ki saf gorí fici mari felon sára, tuáñra decór mazé cánti no faiba. Hé hotalla borbazi ókkol, thík óile ói zagói, zodi thík no óile, saf gorí fici mari felon, Mog Bormar mazé tuáñrattú mara no foribó. Mog Bormar daibo de hoibó de no fariba de. Ruáingar uore Ruáinga kafer zinni goi boinne, hítarare zintu fai intu hótom gorí felo. Hín añárttu no lager. Añár koumore zodi zulum goródde óile, añár koumor uore dhahati goródde óile, añár koumor bodnam zodi ódde óile, koume rakí de kiyá? Hororattú horora dóribo de, am no dóribo. Gula dóribo de, híbattú neelibo de, beggún beiman neelibo de. Hétolla onora koumor opozit, dinor opozit ze gorér, ítara finish gorí felo. Hín finish no goittí tuáñra cánti honikka no faiba. Allah beggúnore hedayet douk, usulor uore ai koumor hókor mazé ham goríbolla toufik douk. Incá Allah, Arkanor zobin beci der nai. Rifujir báiyain, onora decór mazé zai fariba. Cítkal ibár mazé zai fariba, intezar goró. Añárattú honó giya gorá no foribó. Deportation mitar kessú gorá no foribó. Añára decóttu zendilla aiccí, añára héndilla goríyum de. Tuáñra repatriation gorón mani gulam banaiyóre golon héçe. Bangladecór sáte repatriation goríyum. Hín añára no mani, tuáñrar hotá. Añára repatriation gorá no forer. Añárar zobinot añára zati añárattú gola zobinot repatriation gorá forer. Añárar bar mulkottú gorí de no to. Añár zobinot añára zai de. Añár gór fúrai di félaiye, añár zaga zobin di félaiye, añáre eta zulum goijje, añáre rape goijje, añáre maijje, añáre háitte. Insaf goríba de na. Tuáñrattú gola engori repatriation gorá fore. Yar age to dui tin mottor repatriation goijje, ki goijje tuáñra? Besa kina goijje diri, duha diyo diri. Etolla mor báiyain, beimani awaz demakor mazé golaiyóre, beimani akol loiyóre no soliba. Iman loiyóre solo. Iman loiyóre solo. Koumor hélaf ze gorér, fici mari felo, fúrai giyói. Hósara in táa no forer añárattú. Aijja 8 bosór foijjonto koumore bikari banaibolla, gulam banaibolla, ziba niki dalal ókkole kucíc goijjil, tuáñra dalal ókkolor sáñt di, tuáñra fartir nam di dhaháit boni koumore zulum goijjó. Iín honódin maf gorá no zaibo. Yián beggúne yad rakíba. Nizore nize toba gorí sóiyi zodi no dóile, ezzone basi no fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.